Einfruma lífvera er lífvera sem er gerð úr aðeins einni frumu. Þetta eru til dæmis allar bakteríur og öll frumdýr. Þetta eru sumir sveppir, eins og til dæmis gersveppir. En einfruma lífverur eiga það alveg til að búa í svona klösum, það að segja, með öðrum frumum. En þetta eru samt, hver fruma er samt sem áður ein lífvera.